Program along abangke neli pini pati pajutko. Lasi lahelo ilitum ako pen ilitum atovar kepan, hatvi atovar kepan, vangbom, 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 vangbom pensi ilitum dak Chomang atum pen ilitum pan rappet, kai aton atek si pen vang rappet, pan rappet lo, amatsi so kelak kesang ahut si Chomang atum ke monit kelakha lo, monit kehisap lo, bang ko-an si itum pini atovar aphan kachetong ma pu. Laso kehisap lo, amatsi nopak pensi chisap ponbom, chisap ponbom, ma isi hini pu bang. Chomang atum ke vi arang ne pu chisap ponbom, chisap ponbom lo. Ha thong jane kele hon kre-isi kele hon bang, thong aphan le ta ta tang pang kapon dop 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 lo. Thong along an kele hon bang ta, aterang lo nopak pen pangthok lo hala, kre-isi kele along bang thong aphan pangthok lo, amat thong bang si anopak dengdet amatsi ron chethurthuk. Halaso pen Chomang pen areng chebong lo, ron chethurthuk. Laso so ron chethurthuk aron abang ke ko chepangcham nang pusi jankari ke pen pusi chingvai kadokave pen amatsi ron chepangcham nangji pusi arnisi arni hang pusi ladak Chomang atum pen mo pen Ujai Kathar kani ason adak si pini arni abang ke Chomang pen arleng si chetong nangji apotlo, itum chetongledetlo, seta halaso ta hanglo. Chomang atum pen pu Karbi atum chetong pen ron chepangcham lo, ron chepangcham arni, pining karong arni si pini itum ke chikimo si kumo baida lo, lapen non so aron amei chepejut-et pen aphi abang ke, chiklo ketur adang arni ketur adang ta, ron dolongle lo, mei dolongle lo, kangtang dolongle, kangtang dolongle pusi, so amatsi non itum ke ron nangkoklo, lasi non pini amei jutkok pen anam abang ke itum abang ke, dak ke, ron pangsam, mei pangsam, si chiklo ketur adang non ta, ron pangsam nangji, mei pangsam nangji pusi pini arni itum dak atovar along itum chikimo pon. Akeding pipa ningthan telo, rai thedi ningthan tangsi, neli peta ingtonkoklo, kardom. Oke, mei ke kardom, non along ko piron te, ran mei piron te na.